Nyob zoo, nyob zoo tag nrho cov niam phauj thiab niam tais, viv ncaus txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv nyob saum huab saum cua no. Kuj yog hnub no es kuv tshawb tshawb xov tooj yom, sawv ntxov no ces kuv tshawb tshawb xov tooj es kuv mam li ho los pom na, es mam li los pom tus niam laus Ntsuab Teev, niam Ntsuab Teev no ib txoj dab neeg es nws ho piav ntawm no ces peb ho sib cog mloog ua ke os. Zoo siab hais tias nej sawv daws tseem hlub hlub kuv thiab hlub hlub txog Pob Tsuas wb no. Nej tus sau nkauj rau wb los muaj, sau nkauj ua kuv ntiag tug los muaj, ho tus hais paj huam ua Pob Tsuas ntiag tug, hais ua kuv ntiag tug los muaj. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug tshaj plaws nawb. Tshwj xeeb ces yog yuav ua tsaug rau cov phooj ywg thiab cov tub hu nkauj los sis yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, uas nej pab pab nyiaj pab txiaj los rau Pob Tsuas wb zaum no thiab thaum hnub wb raug teeb meem kiag xwb ces nej yeej pab nyiaj ua ntu zus. Tshwj xeeb ces yog wb tus niam npawg nyob tim Meskas na, tus niam npawg nyob tim Meskas, nws hnub wb raug teeb meem kiag xwb ces nws twb hu xov tooj los rau wb, hais rau wb tias nws yuav muab wb tso es thov kev pab, pab nyiaj los rau wb kho Pob Tsuas tus mob, Pob Tsuas sab ko taw yom. Tab sis nws hu los ces nws kuj yeej los thov tias yog wb kam nws mam tso, wb tsis kam nws tsis tso no yom. Ces kuv tus txiv tsev twb xav ob peb lwm tias puas tso ne, tab sis nws ho xav tias kav liam mas me os, wb lub neej no yeej yog wb lub neej tiag tiag ces tso los tsis ua cas no ces no wb thiaj tias tso los tso no ces nws thiaj muab tso. Cov phooj ywg thiab cov tub hu nkauj los cov xws li Pob Tsuas cov phooj ywg hlub hlub Pob Tsuas, cov kwv cov tij cov neej tsa txhua leej txhua tus, nej pab pab nyiaj thaum hnub Pob Tsuas nyob puag tom hoo mom los txog hnub Pob Tsuas tsis zoo es Pob Tsuas xiam kiag no los nej tseem pab nyiaj ua ntu zus los rau peb nta Pob Tsuas lub ntees tag los cov nyiaj yeej tseem xeem seem es peb tseem coj mus ua tau ib lub tsev zoo zoo rau Pob Tsuas. Zoo siab tshaj plaws na, ua tsaug tshaj plaws rau cov viv ncaus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, cov nej hlub tshua Pob Tsuas wb es pab nyiaj los rau wb coob leej heev ces kuv yeej tuav tsis tau tag nej sawv daws li tab sis ua tsaug tag txhua txhua tus uas nyiaj nkag rau, muab xa los rau Pob Tsuas wb kho wb tus mob thaum pib mob thiab thaum Pob Tsuas tsis zoo los no los nej sawv daws pab nyiaj ua ntu zus los no ib co niam tais niam phauj nej sawv daws, cov niam tij sawv daws nej nyob sab tim Meskas nej los thaum Pob Tsuas tsis zoo no tshuav peb cov niam tub ntsuag ntsuag, kuv ob tug me nyuam me me thiab ces nej twb tseem hlub hlub peb. Nej tus xa ib ob duas los yog nyiaj, xa ib ob puas los yog nyiaj, plaub tsib caug 20 duas los yog nyiaj es nej tseem xa los pab pab peb cov niam tub thiab os, es ua tsaug na, ua tsaug tshaj plaws na. Ib qho ntxiv ces hnub no kuj yog kuv tshawb tshawb xov tooj es kuv los pom tus niam tij Ntsuab Teev los yog tus niam laus no, nws tham ib zaj dab neeg no, ntshe nej ib txhia nej twb pom los tab sis kuv muaj kev nyuaj siab ces kuv twb tsis khoom los saib xov tooj li, kuv twb tsis pom na, es tag kis no kuv mam li los saib pom. Kuv mam li los swb pom ces kuv ho los tso peb mloog seb zoo li cas, nej cov tsis tau mloog tsis tau hnov los nej ho mus mloog na, lub npe sau hais tias thaum twg mam los ntsib koj no yom. Twb tso tau yim hnub no tab sis hnub no yog hnub uas kuv mam li pom na, es peb ho los sib cog mloog ua ke seb yuav zoo li cas os, peb mloog ua ke na. Txog ntua 12 moos vim kuv tsis tsaug zog, kuv kuj xaiv tag nrho kuv cov neej neeg uas ib zaj neej neeg yuav los phim rau hnub no, kuv yuav hais peb lus ua ntej uas zaj neej neeg ntawm no los. Zaj neej neeg ntawm no kuv hais tag ces kuv ua ntej kuv yuav hais rau zaj neej neeg no ces kuv xav muab lub sij hawm no los hais peb lus rau tus me kwv Pob Tsuas thiab tus me niam ntxawm Pob Tsuas uas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Me kwv los yog me niam ntxawm, kuv thiab Ntsuab Teev wb los yog tag nrho peb tsoom Hmoob uas peb txawj siv internet ces peb yeej pom koj lub moo tag sim neej. Me kwv, koj uas yog ib tug tib neeg uas hu nkauj zoo zoo tshaj plaws, peb ua neej nyob ib leeg nqa tau ib txoj koob txoj hmoo, ib leeg kuj nqa tau ib qho zoo, ib leeg kuj nqa tau ib qho kev txawj kev ntse. Koj yog ib tug tib neeg nqa tau ib txoj kev hu nkauj. Koj puas nco qab lawm, tau ob xyoos dhau los los xyov yog ib xyoos dhau los, Ntsuab Teev tau sau ib tsab ntawv rau koj hais tias me kwv, muaj sij hawm no ces ho no hu rau kuv. Thaum lub sij hawm ntawd koj zaj nkauj twb tsis tau tawm, koj zaj nkauj koj tseem ua es koj muab tso me me rau hauv tias haus tsis tau dej cawv los haus tsis tau npias lawm ces yuav plam kev phooj kev ywg. Thaum ntawd Ntsuab Teev qhov hom phiaj nws tiv tauj koj. Es hnub no koj twb tag sim neej lawm tab sis cas tsis muaj lub sij hawm los qhia rau koj, tsis muaj lub sij hawm es yuav los ua tau qhov hauj lwm uas Ntsuab Teev xav ua. Ntsuab Teev tiv tauj koj vim Ntsuab Teev kuj xav los yog tus ua qhov music video rau uas wb ob niam txiv no na, wb ob niam txiv xav yog tus ua lab qhua los yog ua qhov music video rau zaj nkauj ntawd. Vim lub sij hawm no, lub sij hawm ntawd ces Ntsuab Teev mloog hnov koj zaj nkauj ces Ntsuab Teev tu tu siab, Ntsuab Teev tias ua neej nyob ces lom zem txhua yam txhua tsav ces yeej muaj tag nrho tab sis peb ua neej nyob ces cas kuv kuj yug los muaj ib pab phooj ywg uas nyiam txoj kev lom zem rau sab seem hais tias nyiam ua si party lom zem. Tab sis lub sij hawm no cas zaj nkauj no raug siab ua luaj ces kuv xav ua music video rau koj niam no ces Ntsuab Teev thiaj tau sau ib tsab ntawv rau koj, koj kuj tau teb tias muaj dab tsi os tij laug no tab sis kuv hais rau Ntsuab Teev tias koj txiv nws nyob deb deb thiab qhov tseeb tiag los kuv kuj tsis muaj rab peev xwm es yuav mus ua tau cov lab qhua ntawd thiab yom me kwv, es koj kuj tau tag sim neej lawm. Yog ib qho khuv xim tshaj plaws thiab kuv hais ib lo lus rau tus niam ntxawm hais tias pom koj quaj quaj tshaj plaws mog. Nyias tus txij tus nkawm ces tsuas zoo ntxim hlub rau nyias tus kheej xwb. Peb ua neej nyob ces kuv txoj kev zoo nkauj ces lwm tus yeej tsis pom kuv txoj kev zoo nkauj, tsuas yog kuv tus txiv thiaj pom. Kuv tus txiv txoj kev zoo nraug los lwm tus yeej tsis pom nws txoj kev zoo nraug, tsuas hais tias niag phem nraug ua luaj xwb los kuv thiaj pom. Ho koj tus txij nkawm phem nraug npaum li cas los koj thiaj pom zoo nraug. Koj txawm yuav phem nkauj npaum li cas los koj tus txij nkawm thiaj pom koj zoo nkauj xwb. Kuv pom koj quaj quaj yog ib qho uas kuv pom tau tias tu siab tshaj plaws. Peb ua neej nyob tos peb tseem sawv daws tseem muaj txij muaj nkawm, koj pom tej tug me niam tsev es twb tsis zoo nkauj phem phem quav tshaj plaws los ua cas nws tus txij nkawm hlub nws ua luaj vim li cas zoo zoo rau tus txij nkawm ntawd. Es kuv niag pom koj quaj quaj es kuv niag xav hais tias koj tus me txiv thiaj yog tus neeg zoo nraug rau koj, es koj thiaj li quaj npaum li no, khuv xim npaum li no. Es nrog koj tu siab tshaj plaws nawb mog tus me niam ntxawm. Hauv lub ntiaj teb no ces txhua txhua yam peb yeej ua tau tag, tab sis lub ntuj ces peb yeej dhia tsis dhau. Txoj kev tuag ces tsis muaj leej twg dhia dhau nawb mog, yog lub ntuj coj koj lawm ces yuav dhia tsis dhau. Es ua lub me siab loj thiab, ua lub me siab loj. Thaum koj tus txij tus nkawm mus lawm ces tso tag nrho ib puas yam tsav txoj me kev nyuaj siab lwj siab tom qab rau koj, tab sis ua lub me siab loj loj es no ho peem yus txoj me sia nyob rau yus tej me nyuam thiab. Yog txoj kev ua qhua ces ntshe koj tus txij tus nkawm twb coj koj lawm mog, tab sis yog txoj kev mus, thaum yus los pem ntuj los yus los ib leeg, es yuav mus los yuav rov qab mus ib leeg xwb, thiaj li tseg koj rau tom qab. Es ho ua lub siab loj thiab. Tsis tag li ntawd, kuv yeej to taub hais tias zaum no koj tus txiv mus, ces nws yuav mus ib leeg, es nws yeej yuav tau tso tag nrho nws poj niam me nyuam uas tus nws hlub tshaj plaws thiab tus uas nws cov poj niam me nyuam hlub tshaj plaws ces yog nws tso rau tom qab. Es ua lub siab loj loj es me kwv, koj mus lawm ces koj yeej tso tag nrho koj cov no kwv tij niam txiv poj niam me nyuam phooj ywg, kev neej kev tsav txhua tus uas koj hlub thiab tshua, los yog koj cov fan uas lawv txhawb nqa koj ib txwm rau tom qab ces sawv daws yeej hlub tshua koj nawb mog. Tab sis yog txoj kev ploj tuag ces yus los yus los ib leeg, yus rov ces yuav rov ib leeg, yus yaum tsis tau ib pab nrog yus ua khub mus. Es hnub no koj mus lawm los ho mus zoo koj mog, es nim yog txoj kev los ua neeg ib zaug ces zoo nkaus npau suav xwb es twb tag hauv lub ntiaj teb no lawm es a tsi mus zoo koj nawb mog, es ho tsom kab tsom kwm rau koj pab me niam tub tom qab thiab. Rau ntawm no kuv yuav los rau zaj neej neeg ntawm no, zaj neej neeg ntawm no yog los ntawm ib tug niam tsev Hmoob Xeem Hawj. Me niam tsev, kuv nag hmo ces kuv saib saib tus me kwv Pob Tsuas es kuv xav tias kuv cov neej neeg ntau ntau cia kuv mus nrhiav. Kuv nrhiav ntawm kuv qhov Messenger los mus rau kuv lub Dropbox uas nyob kuv siv ua tej hauj lwm no. Kuv nrhiav tau koj zaj neej neeg uas kuv tu tu siab. Kuv tu tu siab, kuv mloog ces kuv tu tu siab es hnub no kuv yuav muab coj koj zaj neej neeg coj los tham es koj hais ib lo lus rau kuv hais tias kom yeej meem tso kiag koj lub npe thiab koj tus txiv lub npe vim sawv daws yeej paub paub koj tus txij nkawm kawg nkaus. Tab sis kuv yuav tuav tsis tau koj lub npe rau saum no nawb mog, es kuv yuav hais koj zaj neej neeg xwb. Es vam thiab cia siab hais tias thaum koj hnov lawm no los koj yuav tsis tu siab nawb mog es. Zaj neej neeg ntawm no ces nws hais tias, me koj txiv, lub xyoo no es koj mus tau ob lub xyoos, es kuv yuav xa ib tsab xov tuaj rau koj nawb mog me koj txiv. Kuv tus txiv thiab kuv wb los sib yuav tau 42 lub xyoos. Thaum ub wb ua nkauj ua nraug, kuv tus txiv yog ib tug neeg loj loj siab siab, kuv yog ib tug neeg me me qis qis, hluas nkauj muaj coob muaj ntau. Tab sis ua cas kuv tus txiv cia li pheej tuaj tham kuv. Nws niam lawv yeej tsis nyiam kuv. Nws niam lawv yeej hais tias lawv tsis pub yuav kuv vim kuv me me thiab qis qis, ho lawv tus tub loj loj thiab siab siab. Tab sis nws niam nyiag ntshis txoj hau kev tuaj mus cuag kuv. Los mus txog ntua rau thaum uas nws tus phauj hais kiag rau kuv hais tias, me ntxhais, koj txhob tham kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tus me nyuam lawm. Kuv hais rau koj hais tias kuv tus nyab lawv yeej tsis nyiam koj na, lawv yeej hais rau kuv hais tias yuav koj xwb ces lawv yeej tsis pub yuav. Ua tsaug rau koj niam tij uas koj tseem hais lus txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab no. Ntshe tsis muaj sij hawm lawm, Pob Tsuas ces nws nqa tag nrho Pob Tsuas lub laj lim tswv yim zoo pes tag ces ntshe txij no mus peb sawv daws yuav tsis hnov Pob Tsuas lub suab nkauj thiab yuav tsis hnov Pob Tsuas lub suab hu nkauj lawm. Nws tseem muaj ob txoj nkauj yom, nws tab tom sau tau ob txoj nkauj. Muaj ib tug niam tij nyob sab Amelikas nws tab tom kom Pob Tsuas ua ob txoj nkauj rau nws, rau qhov tias nws tus txiv nws qhuav tuag ces nws nco nws tus txiv heev no. Ces Pob Tsuas tseem tab tom sau tau yom. Tab sis mas nws tias nws yuav xa nyiaj rau Pob Tsuas ua no ces nws ho tsis tau xa ces Pob Tsuas sau, tiam sis Pob Tsuas yog ib tug neeg sau nkauj mas nws tsis sau rau hauv ntawv yom. Nws sau nkauj mas nws sau rau hauv hlwb xwb ces nws sau nws rau hauv hlwb ces nws pais thaum nws pais ntaus cov suab nkauj ces nws mas ntaus ke ntaus ke hu ces thaum mus kaw ces nws mus kaw kiag xwb ces tam sim no kuj tsis laib Pob Tsuas ob txoj nkauj ntawd lawm thiab. Muaj ib tug muam yom, tus muam ntawd mas yeej ib txwm ua nkauj ntawm Pob Tsuas, tus ua nkauj ntawm Pob Tsuas wb tau ob xyoos los xyov peb xyoos no ces nws yeej ua nkauj tas li tas li Pob Tsuas. Nws tseem kom Pob Tsuas sau ib txoj nkauj rau nws no ces Pob Tsuas twb sau tiav tag, twb ntaus suab nkauj tiav tag tab sis mas li kuv hais ntawd, peb Pob Tsuas tsis sau rau hauv ntawv ces nim no Pob Tsuas pais Pob Tsuas nqa tag nrho pais ces ntshe peb yuav tsis tau mloog Pob Tsuas cov nkauj tshiab ntxiv lawm. Es li cas los ua tsaug thiab zoo siab rau koj tus ua niam tij koj tseem muab ib txoj dab neeg no fi rau Pob Tsuas wb thiab no, zoo siab tshaj plaws nawb. Es cov phooj ywg los sis yog cov phooj ywg nyob saum huab saum cua no nej leej twg ho xav mloog los ho mus caum thiab ho mus mloog niam tij Ntsuab Teem nkawd tshooj dab neeg no, nej xav paub lub npe thiab nej ho xav mus mloog no los ib co ces ntshe nej twb pom lawm tab sis mas twb hais tau yim hnub no yom, tab sis mas ntshe twb hais hnub Pob Tsuas xiam es kuv nyuaj nyuaj siab kuv tsis khoom los saib twb tau yim hnub, hnub thib yim no kuv mam li los pom na. Kuv mam li mloog tu siab tshaj plaws li os lawm. Sim neej no ntshe niam tsis muaj ib zaug ntxiv rau Pob Tsuas wb lawm. Es li cas los zoo siab thiab ua tsaug na. Nej cov saib sawv daws los nej txhob tias muaj ib co lawm sau ntawv rau kuv tias cas koj niam tsis pom niaj hnub quaj xwb es peb ntxub qhov koj quaj dhau lawm. Tab sis lawv nej tsis tau nkag siab thiab nej tsis tau ntsib nej tsis tau paub yom. Es li cas los tus hais zoo hais phem li cas los puav leej zoo siab ua tsaug tag nrho na. Peb sib ntsib li no xwb os, nej leej twg ho xav mloog thiab no los nej ho mus mloog tom tus niam tij Ntsuab Teev tshooj YouTube na. Es zoo siab ua tsaug sawv daws, nyob zoo nej sawv daws na.